Ito. Oo, pwede Mama ito, mamaya. So di ko lang po ba yan? Delikado. Parang hindi naman. Ikaw. Oy, mahaba to. Favorite. Oh, tao. Favorite. Wait lang. Oh, wala. Kalma. Oh, tao. Bagay. Lugar. Ay, tao daw, sabi ni Alex. Tao. Pagkain. Ay! Yan, delikado yan. Delikado. Ay, walang bubulong. Pagkain ng mag-asawa. Ay! Ay! Paborito tuwing gabi. Ay, pagkain pala. Kanin. Pwede yan. Ulam. Oh! Adobo. Oh! Apretada. Lechon. Kinakain tuwing gabi. Pinapakain mo! Hotdog! Hotdog! Manalo. Ay! Ay! Galing! Marami na. Kinakain! Galing. Salamat saya. Oo, sige. Dapat sige ka lang po. Ingat kayo.